Jæja, Hólmsheiðarhlaupið, aftur í fyrsta sæti hérna yfir bestu utanvegarhlaup ársins. Já, það er mjög gaman. Bara til hamingju. Já, takk hella fyrir það. Hvað hérna, hvað heldur að sé svona lykillinn að hérna þessari velgengni? Við erum alltaf með frábært teymi með okkur að gera þetta náttúrulega í samstarfi fram og við fáum þar rauninni bara fólk frá blagdeildinni sem aðstofa okkur í brautinni. Þannig að við erum með umfangi í kringum þetta er ótrúlega flott og hérna það er einhvern veginn bara small ótrúlega vel í fyrsta hlaupinu sem var svona frekar óvænt og svo reyndum við bara að toppa okkur þessari og halda sama fyrirkomulagi og það voru gekk bara aftur svona vel. Það er líka mjög gaman að endum á framvellinum sem að er svona svolítið skemmtilegt sko, það er svona skemmtilegt að koma í mark þann og ég held að það sé svolítið sem að setja líka stóran broskall á hlaupið sko. Já. Og eitthvað nýjungar í ár eða eitthvað, þið ætlaði að gera eitthvað öðruvísi í ár? Já, við erum komið 6 km hlaup, það var aðeins óskað eftir sem styttra hlaupi, við verið með 10 og 22, þannig við bættum inn 6 km sem er svona þá eitthvað raunir fyrir alla. Ég vona bara fólk taki vel í það og hérna við fyllum þá velinn bara. Það eru frábært, takk hérlega fyrir og til hamingja aftur. Takk fyrir mig.